Kazu ne'e akontese iha tersa semana ne'e iha suku Kamia, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Lezada haktuir, kazu agresaun fízika ne'e akontese beibeik ona. Lezada mós hateten, liafuan ne'ebé nia sempre rona husi suspeitu nu'udar katuas-oan hateten katak la konfortavel moris hamutuk ho lezada, maske kuaze tinan 10 liu ona. Ho ida-ne'e, lezada deside hasees an husi nia kaben hodi bá nia inan-aman iha Viqueque, maibé durante viajen lezada dezmaia iha bis laran iha área munisípiu Manatuto. Situasaun ne'e halo kondutór bis pániku no entrega lezada ba iha polísia, nune'e polísia transporta hikas lezada mai Dili hodi entrega ba Polísia Eskuadra Cristo Rei. Hafoin ne'e polísia bá detein suspeitu iha sala detensaun hodi submete ba prosesu investigasaun. Ne'ebé ohin dadeer-saan gara-gara durante sira estraga ha'u-nia sukma. Sira hatama hasai tiha ha'u-nia sukma, sira hodi manu buti mate tiha, hatama uma lisan laran. Depois sira lori ha'u-nia foto, hatama rai-kuak, nia hatama ha'u-nia roupa iha kanu laran, ha'u-nia foto hatama kanu laran, sunu nia iha leten, loron kalan hadoron. Ho ida-ne'e, depois sira hodi manu halo liu ha'u, buti mate ha'u-nia sukma ne'e mak ohin loron ha'u sein hanesan ne'e. Ne'e mak ha'u laran moras, ha'u husu nia, entaun ha'u-nia sukma ne'e durante ó bá iha ne'ebá. Ha'u mai sukma iha ne'e, ha'u hola ohin loron tau labarik ba. Nusá mak ha'u-nia sukma ne'e la iha. Agora ó halo hanesan fali rai. Agora ó entrega ha'u-nia sukma. Ha'u husu nia, nia dehan ha'u la hatene. Ó bá moris hamutuk ho ema, ohin loron ó-nia sukma hela iha ema. Ha'u-nia sukma ne'ebé ha'u durante moris hamutuk, moris ho ohin loron ha'u tau labarik ba, ha'u dehan. Vítima ho suspeitu forma uma-kain iha tinan 2011, no to'o ohin loron sira iha ona oan-na'in haat. Napoleão Xavier, Quirino dos Santos, GMN.